tatanggapi peue nyang ka disampaikan oleh Panglima Pramuka Muzakir Manaf dan Panglima KPA, Panglima PA, nyan kon lé Panglima GAM. Jadi, jih hana hak untuk diakheun keu bansa Aceh nyang tinggai di luwa nanggroe sampai jiteubiet su-su ék asèe. Nyoe hanjeuet teurimong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum. Bansa lôn, pat mantong droeneuh tinggai, khusus nyang tinggai di nanggroe, lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, mandum ureuëng droeneuh bansa lôn nyang mulia, kon bansa hina, kon bansa lamiet. Dan saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum nyang na di luwa nanggroe, alkhusus nyang na di Malaysia, teumpat peureute mafia-mafia nyang awai sibagai peujuang, uroe nyoe ka jeuet mafia nyang na ka tinggai di nanggroe inoe. Jadi, ureuëng-ureuëng droe di Malaysia nyan adalah sentral peujuangan dari jameun sampai uroe nyoe. Beudôh bansa lôn. Tasingkapi peue nyang dikheun lé peureute Panglima Tibang, Muzakir Manaf, dan rakan-rakan jih, meunan cit si Malik Mahmud, wali sesat, nyang uroe nyoe ka jimeurajalela di Aceh. Dan kru seumangat keu droeneuh nyang tinggai di Eropa, di Australia, Amerika, Sweden, Denmark, mandum, ban seuluruh donya dan Asia Tenggara. Uroe nyoe tatanggapi peue nyang ka disampaikan oleh Panglima Pramuka Muzakir Manaf dan Panglima KPA, Panglima PA, nyan kon lé Panglima GAM. Jadi, jih hana hak untuk diakheun keu bansa Aceh nyang tinggai di luwa nanggroe sampai jiteubiet su-su ék asèe. Nyoe hanjeuet teurimong. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Dan uroe nyoe barô mungken ka sadar, nyan pih kon sadar untuk jak giring geutanyoe, untuk jak lakée dukungan, untuk jak peukong huköm Pancasila di Aceh. Nyan hanjeuet teurimong. Jadi, dinoe bansa Aceh ka sadar mandum, seuteulah 17 thon dipeungeut bansa Aceh, nyoe deungon dipeugöt video jih deungon saboh peurnyataan jih bak tanggai 15 Agustus baroe, maka viral bahwa keuburukan, keujahatan, peungkhianatan awaknyan ka teubuka. Nyoe mandum droe-droe nyoe ka neuteupeue seucara teubuka ateueh keubodohan jih, ateueh keumunafikan awaknyan mandum. Bék di akira Aceh nyoe milék awaknyan padub droe. Jameun jeuet tahargai, taseugani, tatakuti keutika jih Panglima GAM nyang berideologi Aceh Merdeka. Uroe nyoe hana peue jak teumakot, use dari Aceh. Hana peue jak peugah keu ureuëng luwa nanggroe ini itu segala macam. Keupeue jiwoe ureuëng luwa nanggroe jak peukong huköm Pancasila inan? Nyan peureulée jih untuk jak peuék jih lom jeuet keu gubunur. Nyan peureulée jih untuk jak meucuca lom teuntang ideologi Aceh Merdeka. Nyan peureulée jih, hanjeuet teurimong. Jadi nyoe nyang peureulée neupaham di ureuëng droeneuh bansa lôn bansigom donya. Jadi geutanyoe bansa Aceh inoe meusaboh. Bansa nyang mantong meuideologi Aceh Merdeka meusaboh. Bansa nyang gohlom teujeubak di dalam sistem-sistem peungkhianatan di Aceh. Nyoe harôh neupaham di ureuëng nyoe. Maka bansa Aceh harôh peupoh darah, harôh peugöt peurhitungan ngon awaknyan. Use awaknyan padub droe nyang na di Aceh nyoe. Hanjeuet lé tinggai awaknyan di Aceh. Seumaken geutanyoe seungab, seumaken geutanyoe han tatem saboh, seumaken han tacok sikap, Awaknyan jipike Aceh nyan milék awaknyan beudôh. Han jeuet teurimong syedara-syedara lôn. Nyoe ka jipancing habéh lé peuti awaknyan. Jikira Aceh nyoe milék awaknyan beudôh. Jikira awaknyan nyang bisa meuhitam putihkan Aceh. Han jeuet. Awaknyan hana lé keukuatan. Awaknyan hana lé peungikut. Rakyat hana lé sajan awaknyan. Geutanyoe bisa meuhitam putihkan Aceh uroe nyoe. Takheun hitam, hitam uroe nyoe. Takheun putéh, putéh uroe nyoe. Maka bansa Aceh bangkit uroe nyoe meusaboh droe meusigom donya. Meunan cit, saleuem peumulia lôn keu droeneuh, baik nyang dari Yusra Habib, geutanyoe hana lé saling peuphép-meupeuphép, saling meukritik di antara geutanyoe, saling peusalah-meunyalah dan karena mandum bansa Aceh punya hak nyang saban untuk melanjutkan perjuangan. Meunan cit saleuem peumulia lôn keu Gurée Rahman nyang uroe nyoe ateueh na matam. Banmandum geutanyoe nyoe harôh meusaboh uroe nyoe tahadapi persoalan di Aceh uroe nyoe. Bék sampai padub droe mafia nyang kuasai Aceh, seakan-akan bisa dihitam putihkan oleh awaknyan beudôh. Nyoe han jeuet teurimong syedara lôn. Soe disebut ureuëng-ureuëng nyang ka meueuforia, Muzakir Manaf, Darwis Jeunieb, Abu Rada, Ayub di Pidie Jaya. Peue dikira Aceh nyoe milék awaknyan padub droe? Kon, Aceh nyoe milék bansa Aceh. Jadi han jeuet teurimong syedara lôn. Nyoe peunghinaan. Seuteulah dikhianati peujuangan, nyoe dihina lom bansa Aceh nyang tinggai di luwa. Maka oleh sabab nyan, bansa lôn bansigom donya beudôh meusapat droe dalam DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat, akan tapeugot saboh peurhitongan ngon awak-awak nyan. Seumoga awaknyan beudiplueng, bék lé tinggai di Aceh, dan bék lé tabi dukungan keu awaknyan, meusipadé han jeuet bi dukungan lé. Hareuem keutika tabi dukungan keu awaknyan uroe nyoe. Nyoe harôh neupaham. Maka di Pidie, jeuet tapeugot saboh simbol persatuan dan kesatuan bansa Aceh keumbali bangkit. Di Pidie ukeue tapeugot sibagai bansa Aceh siap meulawan lom. Di Pidie tapeugot siap bansa Aceh uroe nyoe tulak para pengkhianat-pengkhianat di Aceh dan use sekalian cok peungadilan rakyat uroe nyoe. Nyoe kheueh di Pidie tapeugot simbol keubangkitan bansa Aceh lagée ban sinisab lagée doa. Meunan cit saleuem peumulia lôn keu Musana Tiro nyang dari keuturonan Tiro, uroe nyoe bangkit meusaboh droe, bék seungab lé di luwa nanggroe. Beugot keukuatan rakyat ilée nyoe untuk tanyatakan sikap droe teuh bahwa bansa Aceh bansa nyang bermarwah, bermartabat, bansa nyang berdaulat ateueh gaki droe, ateueh tanoh ié droe, dan geutanyoe wajéb tapeuseulamat bansa dan tanoh ié dan tapeuseulamat agama. Nyoe nyang peureulée neupaham di ulôn droe. Meunan cit lôn apresiasikan keu ASLF nyang uroe nyoe bergerak di Sweden, di Helsinki, di Finlandia, nyang menyatakan bahwa MoU Helsinki ka tamat dan hana peue lé tabuka buku MoU Helsinki nyan. Nyan buku nyang paleng hitam sejak na Aceh. Nyan adalah sejarah hitam nyang paleng keulam sejak na Aceh. Nyan kheueh MoU Helsinki, saboh peunipuan nyang paleng rayeuk lagoena. Nyan saboh peungkhianat nyang paleng rayeuk lagoena sejak na Aceh. Maka tinggalkan MoU Helsinki dan turonan-turonan jih, baik partai lokal, partai mandum, tôb mandum, nan cit geudong wali, tôb mandum. Kembalikan persoalan Aceh bak bansa Aceh, bak ulama, bak teungku dayah, bak mahasiswa, bak TNA GAM, TNA inong, bak geutanyoe nyang po Aceh uroe nyoe syedara seuleuh. Nyoe peureulée na keutegasan. Maka hana peue diancam oleh Muzakir Manaf nyan. Barokon jeuet watée geutanyoe jeuet sibagai pasukan GAM nyang seusunggoh jih, uroe nyoe awaknyan ka jeuet keu panglima pramuka. Hana peue lé tahargai, hana peue lé taseugani, hana peue tatakuti. Jih harôh makot keu geutanyoe. Nyoe harôh neupaham ureuëng droe syedara-syedara lôn. Nyoe na jeulaih. Jadi ureuëng droe hana peue teumakot-makot, kareuna Aceh milék geutanyoe, milék bansa Aceh, kon milék awaknyan, kon milék keulompok. Nyoe harôh neupaham ureuëng. Wajéb taseulamatkan bansa Aceh, wajéb Aceh bermarwah, bermartabat. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak droe. Syedara-syedara lôn, nyoe keubeutulan lôn bak warong kupi saban di Jakarta. Teuntée nyoe hana lôn peupanyang, nyang peunteng ureuëng droe beumuphom mandum. Mandum luwa nanggroe, suaka politik, mandum beudôh di dalam gerakan rakyat. Nyoe gerakan non-violence, kon gerakan kekerasan. Nyoe hana meulanggar huköm, hana peue teumakot. Geutanyoe wajéb bagi bansa Aceh untuk talakée peurtanggongjawaban teuhadap mafia-mafia nyang meunari-nari di Aceh padub uroe nyoe. Nyoe harôh neupaham uroe nyoe. Maka, oleh sabab nyan, nyoe saboh ka Allah peunyata, ka Allah buka dali bahwa awaknyan hana lé daya upaya awaknyoe. Ban ka hana daya upaya keutika rakyat ka jiteupeue keujahatan awaknyan, jikeuneuk lakée dukungan, hana lé. Yak la barô yue woe ureuëng Aceh bék sibuk bak FB dan ini segala macam. Awaknyan nyang khianati peurunoe, awaknyan nyang meueuforia ateueh kesengsaraan bansa Aceh dan tén agam tén inong bansigom Aceh. Awaknyan dimeuseunang-seunang, dimeueuforia. Mandum saban watée masa awai. Nyan peuti meukat, peuti ba lori di Malaysia tu nyan ka jeuet keu bupati, ka jeuet keu gubernur, ka jeuet keu ketua nyoe, ka jeuet keu ketua. Tok awaknyan limong droe teuk inoe nyang berkuasa di Aceh. Maka hana peureulée teumakot geutanyoe. Teumakot ateueh nyang beutôi. Talawan ateueh nyang salah. Nyang salah hanjeuet tapeubeutôi, nyang beutôi hanjeuet tapeusalah. Peujuang hanjeuet kheun peungkhianat. Peungkhianat wajéb kheun peungkhianat. Hanjeuet seugan-seugan, hanjeuet teumakot-teumakot keupada peungkhianat. Kareuna Aceh milék bansa Aceh. Nyoe nyang harôh neupaham di ureuëng droe syedara-syedara lôn. Nyoe lôn di keudè kupi lôn peugah haba, hana teumakot-makot. Kareuna hana tasurukan untuk geuran prang, hana tasurukan untuk gerakan bersenjata. Nyoe tasurukan adalah gerakan people of the power, berarti gerakan tanpa kekerasan, gerakan non-violence, hana pakai kekerasan, hana melanggar hukum, karena nyoe dilindungi oleh aturan hukum internasional, karena hana tamen kekerasan. Tapi wajib bagi bangsa Aceh menyatakan sikap droe sebagai bangsa yang berdaulat, kon saboh provinsi. Nyoe keuh harôh neupaham di ureuëng droe. Maka oleh sebab nyan, kru seumangat keudroe nyang sabe aktif, Khairul, El Malaka, Negara Doang, Jafar Far, kru seumangat, Eri Adi, Alu Basoka, Panglima di Peureulak. Dan saleuem lôn keu ureuëng droeneuh nyang di CRR, nyang ka seumaken neupeukuat, nyang ka seumaken neusosialisasikan teuntang tujuan di CRR. Lôn kru seumangat keu ureuëng droeneuh nyang ka neupeuék spanduk-spanduk menolak MoU Helsinki dan tatôb MoU Helsinki nyan hanjeuet buka-buka lé, kan keumbali peusoalan Aceh bak bansa Aceh, kareuna Aceh milék bansa Aceh, kon milék peureuté partai nyan, kon milék peureuté mafia nyan. Hana peue jak kheun-kheun keu ureuëng luwa nanggroe. Ureuëng luwa nanggroe peunteng dalam menjalankan misi diplomatik. Bék beuna itu peue-sapeue, cit ureuëng bangai, cit ureuëng klop prip nyan. Inoe ka kaya, kareuna ka ikhianati peujuangan, kareuna ka icok hase pada ipeubloe Aceh. Maka seakan-akan awaknyan berkuasa di Aceh. Hanjeuet lé biarkan untuk merajalela ukeue. Tôb keudeh keukuatan nyan. Nyoe nyang harôh neupaham di ureuëng droe syedara. Jroh lagée nyan mantong hana lôn peutreb. Geutanyoe 30 menit nyang tamong, lôn teurimong nyang tamong ureuëng droeneuh, meunyoe hana, lôn tôb laju. Jroh, saleuem peumulia lôn keu droeneuh, geutanyoe ban sinisab lagée peuet pilar nyang harôh tamainkan uroe nyoe. Seumike bahwa uroe nyoe Aceh nyoe harôh tapike keumbali untuk talanjutkan ideologi Aceh Merdeka. Nyan pilar phon. Geutanyoe pasang pikeran bahwa peue nyang teujadi di Aceh uroe nyoe dari ideologi Aceh Merdeka jipeutamong lam NKRI. Nyang peutamong nyan keuh peureté mafia. Jadi hanjeuet teurimong, nyan seumike, pakai pikeran merdeka, cara pike merdeka. Nyan pilar phon. Nyang keudua geutanyoe tamita cara. Deungon sigala cara, geutanyoe bék sampai teujadi peue nyang tapeulaku nyoe deungon cara-cara keukerasan. Maka mita cara tanpa keukerasan. Bék tamen deungon cara-cara beusenjata. Nyan nyang pilar keudua. Nyang keulhée, geutanyoe beukompak, beuramé. Beuramé nyoe dari lintas barat, lintas timu, tamong lam keukuatan rakyat. Nyoe hana meulanggar huköm. Kareuna geutanyoe hana tamen keukerasan, hana taseurukan untuk beuprang meulawan soe mantong, tapi geutanyoe peureulée talakée, tatuntut hak sibagai bansa, kon hak sibagai propinsi, dan keupeuet ban sinisab lagée doa. U mandum geutanyoe, baik dalam maupun luwa, saléng bahu-membahu. Keutika na peungkhianat-peungkhianat nyang meungancam pada bansa Aceh, wajéb bagi geutanyoe beudôh untuk lindungi dan bela bansa Aceh, baik di luwa nanggroe maupun di dalam nanggroe. Nyoe kheueh peuet boh pilar nyang harôh tajalankan uroe nyoe tanpa keukerasan, tanpa takeudepankan deungon peusenjataan. Nyoe hana pakai seunjata tanyoe. Nyoe na ruweueng tuntut meurdehka, nyoe na ruweueng untuk meunyata sikap lewat revolusi rakyat. Maka di CRR nyoe akan taangkat di Pidie, seumoga jeuet keu simbol peurlawanan keumbali, jeuet keu simbol untuk meusatu bansa Aceh meusigom donya, jeuet keu simbol tulak keudeh peungkhianat-peungkhianat dari Aceh nyan. Nyoe kheueh di Pidie tapeugöt simbol, barô tateungkukan tanggal revolusi ukeue. Keutika geutanyoe ka meusaho ngon ulama, ka meusaho mahasiswa, ka meusaho deungon teungku dayah, u mandum panglima-panglima nyang hana tamong di dalam sistem peungkhianat, meusaboh droe di Pidie, gohlom tateuntukan tanggal, mungken lheueh tanggai 18 nyoe, mungken tateuntukan bak buleuen 9. Kon jih sigohlom troh buleuen 12. 4 Desember, geutanyoe ka jeuet tapeulahé keukuatan nyang paleng rayeuk lagoena di Pidie. Sigohlom 4 Desember. Ma 4 Desember geutanyoe akan tasampaikan sikap. Nyoe nyang peureulée tajalankan geutanyoe mandum. Maka oleh sebab nyan, ureuëng-ureuëng droeneuh bansa lôn meusingoh bék na neupakèk urat teumakot. Karena Aceh nyoe milék geutanyoe, kon milék mafia. Nyan ingat, Aceh nyoe milék geutanyoe, kon milék mafia. Jadi wajéb tapeuselamatkan Aceh. Jadi hana peue teumakot keu mafia, hana peue talot teumakot geureutak-geureutak sambal awaknyan. Geutanyoe bansa Aceh nyang po Aceh. Awaknyan nyang tausie nyang ka meulanggeh dari sumpah, dari baiat daripada peujuangan. Awaknyan tausie di Aceh. Nyoe keuh tacok peungadilan segera. Mungkin lagée nyan, syedara-syedara lôn, mantong na watée 10 menit teuk, kru seumangat. Sofyan Kadiri, Nur Teungku Aceh, Abun-Abun, Syarifuddin, Sofyan, Mustawali di Lintas Barat, Aceh Selatan, kru seumangat nyang ka neukeureuja keras untuk neubentang spanduk tulak MoU Helsinki. Dan disinan lôn tanggung jaweueb mandum. Maka dasar nyan, hana peue kuatir, lôn nyang pasang badan. Peue mantong teujadi lôn pasang badan di Aceh uroe nyoe. Jadi hana peue kuatir ureuëng droe. Soe mantong nyang tantang, nyang halang-halang ureuëng droeneuh, maka sidroe dihalang, man sigom Aceh tajak peulheueh ureuëng nyang dihalang nyan. Apalagi didrop, apalagi peue mantong nyang teujadi. Nyoe keuh kheun ban sinisab lagée doa. Jadi nyoe uroe nyoe tameu'en syedara-syedara lôn. Nyoe lôn eu bak warong kupi. Ha. Kon di rumoh nyoe. Ha. Ha. Jadi lôn lakée meu'ah, lôn hana lôn panyang lôn peugah haba ilée, karena nyoe mantong lôn teubiet di luwa. Ha, jadi insya Allah, lheueh tanggai nyoe, tanggai 16, tanggai 17, nyoe untuk taatur kembali, untuk tapeugöt peue nyang terbaik untuk ta